Erdoğan'a Rusya'nın doğal gaz alımı noktasında yaptırım uygulaması halinde Türkiye'nin sıkıntıya düşüp düşmeyeceği de soruldu. Biz hayat boyu doğalgazla yaşamadık biliyorsunuz. Doğalgazla tanışalı ne kadar zaman olduğu belli. Bu millet çileye alışık bir millettir. Kaldı ki Rus doğalgazı olmazsa biz yandık bittik diye bir durum yok. Biz Türkiye olarak Allah'ın izniyle bunların üstesinden geliriz. Cumhurbaşkanı, Rusya'ya ölen Rus pilotun naaşını kendi uçağımızla götürüp teslim etmeyi de teklif ettik ama kabul etmediler dedi.